Croeso nôl I Dinas Plant Noah. Ni yn ôl a heddiw ni'n dweud y tywydd. So, ni mewn y mis, fi'n meddwl mae yn fel Mai, nearly. So, ni'n mynd I dweud dydd Sadwrn a Sul. So then, dydd Sadwrn yn mynd I bod yn cymylog. Ie, mae'n short o'n i'w lan fel hyn. Sadwrn. A mae dydd Sadwrn yn mynd I bod yn cymylog. Yr un peth o dydd Sul. Okay? Dydd Sul yn cymylog. Okay? Gobeithio ti wedi hoffi'r fideo hyn. Hope you like this video. And let's say this in English. Welcome back to Noah's Kids City. We're back. Today we're going to be saying Saturday and Sunday's weather. So, Saturday is going to be cloudy. And Sunday is going to be cloudy. It'll be fine to go on the bikes. Yeah, mae'n mynd I bod yn iawn I mynd ar y bike. It's going to be fine to go on the shops a little bit. Mae'n mynd I bod yn iawn I mynd mewn shops. Yeah, so, os ti'n cael calendar, ti'n gallu gwneud I yfory, okay? Rwy'n fawr, diolch am gwrando. Y tywydd yn mynd I bod yn Noah's Kids City.